بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Тахаджуд ламазах лаьцна дуьйцуш дара вай, шайх Сулайман бин Насир Алванис яздина долуш долу жайни тӀера. ТӀаккха тахана вай дуьххьара дӀадолор долуш долу масъала, дуьххьарлера хӀума, хаттар, масалан, иза буьйсина деш долу Ӏибадат, тахаджуд, масалан, витра, иза муьлхачу хенан чохь дича деза ду. ТӀаккха уггар хьалха, уггар еза йолуш йолу хан буьйсина деш долуш долчу ламаза, буьйса денъяргахь, тахаджуд ламазгахь, иза тӀаьххьаллера кхоалгӀа дакъа буьйса ю иза, тӀаьххьаллера кхоалгӀа дакъа. ХӀунда аьлча иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала дуьненан стигала тӀе вуссуш йолу хан ю иза. Бухарис, Муслимс дийцина хьадисехь Абу ХӀурайрас далийна долу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من خاف أن لا يقوم آخر الليل فليوتر أوله». Ша буьйсина тӀаьххьара долуш долчу дакъанахь гӀоттур вац аьлла хеташ верг, гӀоттур вац аьлла кхоьруш волчо, дуьххьара буьйсина дойла цо иза, яъни дӀавижале дойла цо иза. Амма: «ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل». Амма ша тӀаьххьара буьйса дакъа дисинчу гӀоттур ву аьлла хеташ верг, сатесна верг, цо цу хенахь дойла витра. «فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل». ХӀунда аьлча тӀаьххьара буьйсина, буьйса тӀаьххьара дисина долуш долу дакъа, цигахь деш долуш долу ламаз, иза шен тоьшалла хӀуттуш ду хьуна иза. И бохург ду, малайкаш ду хьуна цига догӀуш аьлла, къинхетам беш долуш долу малайкаш ду хьуна цу хенан чу догӀуш. Оцу, оьрсийн маттахь аьлча, присутствовать деш цигахь. ТӀаккха хӀокху меттехь цхьана хӀуманна тидам бан беза вай, тахана вай хьал, вайна догӀий те и малайкаш цу хенан чохь, я вайна шайтӀанаш ду те тӀехӀиттина? Тахана цхьаболуш болчу наха буьйса дӀа муха хьош ю, цхьацца голосовой чаташ, кхидерг, цхьацца эфираш йо я, цу чохь вовшийн неӀалташ кхайкхадеш, цу чохь вовшийн ваьснаш еш, цу чохь вовшийн багош лелоеш. ТӀаккха иза шайтӀан дезарг ду иза, бусулбачу нахана юккъахь фитан дар, бусулбачу нахана юккъахь бусулбанийн барт бохар, барт бекъар. ТӀаккха тахана иштта лелаш болуш болчу наха ойла ян еза, делахь вайна тӀедогӀуш дерш малайкаш ду теша я шайтӀанаш ду теша? Малайкаша АллахӀна субхьанаху ва таӀала Ӏибадат деш, буьйса денъеш, АллахӀна Ӏибадат деш волуш волу стагана тӀедогӀуш ду АллахӀан къинхетаме малайкаш. Амма и санна хьол дӀахьуш болуш болу, АллахӀ реза воцуш долуш долу хӀуманна тӀехь буьйса дӀахьуш болуш болчу нахана, царна тӀедогӀур дац малайкаш. Царна шайтӀанаш ду тӀехӀиттина, царна шаьш лелош долуш долу хӀума хазадеш. Цундела хӀораммо само ян еза шен хьолан. ТӀаккха и буьйса вай хьахийнарг еза хилар дара. Юьхьанца йолуш йолу буьйса ю еза я тӀаьххьаллера? ТӀаьххьаллера буьйса иза еза ю. Амма, масалан, юьхьанца буьйсина дойла цо иза дӀавижале, я буьйса юкъаяханчу хенахь дойла цо, я тӀаьххьаллера кхоалгӀа дакъа дисинчу хенахь дойла, массо а агӀо а мегаш ду. Амма дезагӀа дерг тӀаьххьаллера буьйса ю. ХӀунда аьлча тӀаьххьара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, болх цу тӀаьхьа лаьттина а бу. Ӏаишас дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна: «من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀора буьйсина элчано витр ламаз дора хьуна цо, и цуьнан витр ламаз Ӏуьйкъанашка дӀа а даханера хьуна цуьнан иза. Яъни Ӏуьйра ламаз хан хилале Ӏуьйкъана вай марха кхобучу хенахь а, Ӏуьйкъана яа хӀума юуш йолу хан ю-кх иза. Ӏуьйра ламаз хан хилале йолуш йолу. Оцу хене дӀа а даханера хьуна цуьнан витр боху цо. Оцу тӀехь дахделлера хьуна цуьнан иза. ТӀаккха иштта кхечу хьадисехь билгалдаьккхина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо витра юьхьанца а дина, юккъахьа а дина, тӀаьххьара а дина аьлла. ТӀаккха и цуьнан сецна хила болуш болу болх цо дукхахьолахь тӀаьххьарлера шен дахарехь дӀабаьхьнарг иза, и цу Ӏуьйкъанашкахь цо витр ламаз дора аьлла. Иза, шайхо боху, дукхахболу Ӏелимнаха аьлларг хӀун ду, витр ламаз маца деш ду? Иза пхьуьйра ламаз динчал тӀаьхьа деш ду иза. Пхьуьйра ламаз динчал тӀаьхьа. Пхьуьйра ламаз далле деш дац иза. Пхьуьйра ламаз динчал тӀаьхьа, я пхьуьйра ламаз хила тарло мусафир волуш стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, мусафир волчу хенахь дуьтуш хила дац аьлла ду витр. ТӀаккха и пхьуьйра ламаз цо маьркӀажа ламаз царна дан йиш ю мусафиро. МаьркӀажа ламаз дина, Цул тӀаьхьа тӀеозадина цо маьркӀажа ламазаца пхьуьйра ламаз да, тӀаккха а цуьнан витр дан йиш ю. Я маьркӀажа ламаз пхьуьйрачунна дӀатеттина цо, дуьххьара маьркӀажаниг дина, юха пхьуьйраниг дина, тӀаккха витр дан йиш ю. Вуьшта чохь Ӏаш волу, цӀахь волуш волу стага шен пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа тӀаккха деш ду витр. Пхьуьйра ламаз хан хилале витр ламаз деш дац. ТӀаккха вай элира, и тӀаьххьаллера дакъа буьйсина, дакъа диссинчу хенахь иза дара деза ду иза аьлла. Масалан, ша гӀоттур ву аьлла цхьаъ дӀавижина, гӀоттур ву ша аьлла. Ӏуьйра ламаз хан хилале, сатесчул тӀаьхьа, сатасале ша ламазна гӀоттур ву аьлла, я вицвелла иза. Цо дан йиш ю ламаз Ӏуьйра ламаз хан хиллачу хенахь. Яъни бохург хӀун ду, ламаз хан хилла, малх хьакхетта бац. Амма Ӏуьйра ламаз далале, Ӏуьйра ламаз хан хилла а йолуш, Ӏуьйра ламаз далале витр ламаз дан йиш ю цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من نام عن وتر أو نسيه فليصله إذا ذكره». Нагахь санна цхьаъ вижина виснехь оцу витр ламазах, я дицделла виснехь, шен дага ма-деънехь, дойла цо иза аьлла. ХӀара шайхо боху, хӀара сахьабашкара деана ду хьуна хӀара, табиӀинашкара деана ду хьуна хӀара, тӀаккха имам Маликс, тӀаккха иштта ШафиӀи, Ахьмади дош а ду хьуна цу хьокъехь. Яъни, тӀулуӀул фаджр олу Ӏуьйра ламаз хан хилар. Малх хьакхетар дац, амма Ӏуьйра ламаза хан хилар ду и сатасар. И сатесчу хенахь Ӏуьйра ламаза далале витр ламаза дан йиш ю аьлла. Иштта деана сахьабашкара, табиӀинашкара, иштта вай хьахийна болуш болу имамашкара. Амма цуьнан нагахь санна и витр ламаза малх хьакхеттар ца дикх цо иза. ТӀаккха а цхьаболуш болу Ӏеламчу наха аьлла, витра а ца деш, витр бохург хӀун ду, нечётный бохург ду. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна деш хилла долуш долу витра ламаза буьйса денъеш, иза 11 ракаӀат, 11 ракаӀат хилла ду аьлла ду-кх. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, ахьа нагахь санна буьйсанна чохь и дина дацахьа, вижина висина, я вицвелла цхьа агӀор малх хьакхеттал цхьа ца дина, дийнахь и деш хилахьа, нечётный ца деш, чётный дийр ду иза. Яъни 12 ракаӀат дийр ду аьлла. Цара далил далийна хьадиса, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшас дийцина долуш долу: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غلبه النوم أو وجع عن قيام الليل». Нагахь санна элча наб, чӀогӀа цхьа наб тӀегӀоьртина виссина хилча, набаро лаьцна, я цхьа цамгаро, цомгуш волуш, могуш воцуш хилла, иштта оцу буьйса денъярх и виссинчу хенахьа, дийнахьа 12 ракаӀат дора цо аьлла Ӏайшас. Дийнахь 12 ракаӀат дора. ХӀунда аьлча буьйсанна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 11 ракаӀат деш хилла цо. Ша и буьйсанна иза даза виссинчу хенахь дийнахьа 12 ракаӀат дора цо иза аьлла. Иза цхьаболуш болчу Ӏелимнаха иза аьлла, нечётный, чётный дийр ду аьлла, дийнахь деш далахь. Масалан, хьо ши ракаӀат, кхо ракаӀат деш ву хьо, масалан. И кхо ракаӀат витр, масалан, буьйсанна даза ца нисделахь, малх хьакхеттачу хенахьа, шолгӀа дийнахьа, дийнахь деш, иза диъ ракаӀат дийр ду-кх ахь, масалан. Я пхи ракаӀат деш хилчо, ялх ракаӀат дийр ду. Масалан, исс ракаӀат деш хилчо, 10 ракаӀат дийр ду. Иштта нечётный деш хилчо, иза чётный, цхьаъ тӀе а тоьхна, чётный дийр ду иза. Амма цхьаболу Ӏелимчу наха аьлла, шолгӀа дош ду и хӀокху вай масъалатехь, иза витр дийр ду аьлла цхьаболчара, дийнахь деш хилахьа а. Дийнахь деш хилахьа а витр дийр ду иза цара аьлла. Цара далийна долуш долу хьадис, иза хьадис ду, вицвелла виссинчо, я набарна виссинчо, я вицвелла виссинчо дага ма деънехь дойла иза аьлла долуш долу. Иза, и хабара, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хьадиса, и витра малх хьакхеттачул тӀаьхьа, и Ӏумуман олу, общий хьадеана хиларна мегаш ду иза аьлла цара. Иза дага ма деънехь дан йиш ю иза аьлла. Делахь а нийсох дерг иза хьадисан, вукху хьадисо гойтуш ма-хиллара, Ӏайшас дийцина долуш долу, иза чётный дийр ду цо, дийнахьа иза деш хилахь. Дийнахь деш хилахьа, чётный дийр ду цо иза. Цул тӀаьхьа и витр ламаз шен лаамехь Ӏаддитира цо, малх сатассалц. Ӏуьйра ламаз хан хиллалц шен лаамехьа и дан йиш йолуш Ӏаддитира цо, иза-м дийр дара, ца дара, кхин галдаьлла хӀума дацара иза аьлла хеташ. ТӀаккха цуьнан хьокъехь бакъдерг иза, цуьнан дӀадаьлла хьуна боху витр. Цуьнан доькъуш витр дара бохуш дерг цуьнан хьокъехь дӀадаьлла хьуна. ХӀунда аьлча дӀадахана долуш долчу хьадисехьа и хьакъастдина, вижина виссинчо я вицвелла виссинчо аьлла. Я вижина виссина вацахь, я вицвелла виссина вацахьа, КхидӀа верг оцу юккъара дӀаволу аьлла цара, оцу къамело тӀе нисвеш. То есть лаамехь дитина волуш верг цу юккъара дӀаволу иза аьлла иза. ТӀаккха цхьаболчара цхьа хьадис далийна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «من أدركه الصبح ولم يوتر فلا وتر له». Ӏуьйра ламаз хан хьахӀоьттинарг витр ламаз ца деш. Ӏадитина-кх цо лаамехь, цуьнан витр дац хьуна иза. Цуьнан и витр дац хьуна иза. والله تعالى أعلم.